Anai Jrai New Free bơni abih bang weh, ih mơ̆ng plei pla khăp ƀing hăng tơlơi mơdah đĭ, ră anai mơi ƀuh lŏm ta. Kơ ană čar kơmar ta lĕ, ñu dŏ đing amăng tơlơi kơ bruă mă lŏn čar Dega. Yua anai yơh tơ ƀuôn sang ah, kơ mơi dŏ anih anai ih thâo laih. Mơi dŏ reh anai lĕ, ƀu djơ̆ mơi đuaĭ, kiăng kơ tơlơi mơdrŏng sah, mơsĕ tơlơi pơmĭn, ƀing Yuan tưm, kơ tơlơi soh ană ƀuôn sang Dega ta ôh. Yua rĭm rĭm čô, ayŏng adơi plei pla ta, đuaĭ čar Mi, đuaĭ čar Prăng, đuaĭ čar lu čar ta ƀan lŏn ala, Phần Lan. Laih dơ̆ng Kur, Thái Lan anai, đuaĭ yua arăng tơjuă. Samơ̆ Yuan ñu tưm ta hiư̆m pă ñu lĕ, ƀing alah mă bruă ñu lĕ, yua ƀuôn sang. Không làm được ăn ñu lĕ. Yua anŭn yơh kơ tơlơi anai mơi đuaĭ. Samơ̆ mơi đuaĭ tơlơi anai lu mơ̆ dơ̆ng ayŏng adơi ta pô mơ̆, ƀu thâo krăn ôh kơ bruă kơ ñu ngă. Tăp năng mưč rơdang ta pô. Anŭn lu ayŏng adơi, ană met wa khŏm tŭ plei pla dŏ čang rơmang. Tơlơi kơ bruă đĭ čar anai lu pơmă dŏ čang. Ƀiă mơnuih ngă ayŏng adơi plei pla. Yua kơ lĕ, kơ lĕ lu mơnuih čang, ƀiă mơnuih ngă. Ih ƀuh laih. Ih lăng yơh, pă ƀing pơ Mi kar kaĭ. Ƀing pơ Việt Nam mơsĕ, ƀing pơ Thái kar kaĭ. Tơlơi čang mơ̆ ñu truh pơ Thái kơ či kiăng. Mơ̆ng lŏn čar Việt Nam, ñu đuaĭ yua tơjuă. Tơlơi đaŏ ñu lĕ. Samơ̆ truh pơ Thái hiư̆m pă, plĕ plĕ, truh pơ Mi hiư̆m pă, ñum hiư̆m pă, ñum ƀơ̆ng wơr bĭt hĭ tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng, hăng tơlơi ƀu hmâo, nao hăng tơlơi krŭ gum gôp mơ̆ng tah. Laih dơ̆ng, dah ñu dŏ pơ Thái hiư̆m pă, ñu kiăng tañ pian pơ Mi, tơkai pian pơ Mi ñu kiăng glĕ yơh. Yua anŭn tơlơi hơdip ƀing lŏ tơpul anŭn, Yuan ƀu iâu đa số thành phần anŭn lĕ ñu ƀu thâo krăn kơ ñu pô hlơi ôh. Ñu tơbiă mơ̆ng čư̆, hă tơbiă mơ̆ng ia, hă tơbiă mơ̆ng Yuan, hă ñu kăn thâo lŏm mơ̆ ñu. Yua anŭn yơh ñu đing. Mă tơlơi đing anai yơh. Ñu hmâo tơlơi čang rơmang ôh mơ̆ ñu. Lĕ mơ̆ng tơlơi pơmĭn, tơlơi hơdip kơ ñu lăng ƀu gir ôh či. Tăp năng arăng krư̆ lĕ ăt tơglĕ mơ̆. Anŭn tơlơi krư̆ lu arăng tơña kơ hiư̆m pă anai ayŏng met wa. Pô anai lĕ đưm đă hlâo arăng krư̆ ñu đa 5 thŭn, đa 6 thŭn, 7 thŭn. Samơ̆ ñu đuaĭ klaih laih. Ăt čơpăt glĕ anai hiư̆m pă lĕ. Anŭn anai ayŏng adơi plei pla kâo tơña, ƀing ih tơña, kâo mơi mơ̆ng mơnit mông, mơi lĕ glĕ, kơ tơlơi ƀing Yuan, yua thành phần anŭn. Thành phần anŭn lĕ ƀing Yuan anai yua anai bắt nhầm hơn bỏ sót. Yuan ngă tui anŭn. Yuan kơ mă pơwar abih bang tơpul plah jal. Kha kyâo yŏng đĭ mơ̆, reng mă mơ̆, hơdang mă mơ̆, samơ̆ truh. Mơ̆ng anŭn lĕ anŭn, arăng thâo yua ñu. Anŭn arăng tưm ñu, tlâo weng pơgah, ñu ƀu thâo krăn bruă đĭ čar. Pơ tơdah ñu kơ đĭ čar biă, tăm lĕ hiư̆m pă. Wơ̆t lĕ djai, wơ̆t lĕ hơdip ñu păt glĕ. Ñu păt glĕ anŭn kiăng bruă kah ñu păt glĕ. Tơ ñu păt glĕ lĕ hmâo tơlơi rŭng. Anŭn ur krao tơ. Anŭn ñu djai bruă anŭn. Anai hiư̆m pă, glĕ hĭ. Ngă hĭ, kơnŏ Yuan dơ̆ng, ñu khai ayŏng anai, il met dih, kah pul anai, kah pul dih, ñu ngă ƀu yơh. Yua anŭn anai kơ tơlơi mơi yơh tlĕ anai ruă ruê pơgang abih bang, tôm klôm ayŏng adơi plei pla ta. Ƀing hlơi hmâo tơlơi pơmĭn anŭn brơi plih, mơ̆ng thŭn blan anai. Huĭ dah, dŭng pham tam kăn, mơ̆ng anai pơ anăp, ƀing ih lĕ ƀuh kâo krŭ mơ̆ lah kâo lah, kâo đuaĭ pơ Thái mơ̆ lah, kâo nao pơ Kur mơ̆ lah, kâo nao pơ Mi mơ̆ lah kâo. Yua kơ arăng ƀu thâo krăn kâo, ƀu djơ̆ arăng ƀu thâo krăn ôh. Ta pô, lŏm ta pô, yua kơ mơ̆ sa. Yua anŭn bruă đĭ čar hmâo đuaĭ đač ôh. Laih dơ̆ng kơ tơlơi tŭm klŭm abih bang met wa ayŏng adơi plei pla ta hơnai. Dŏ pơ Thái tăm kiăng tañ ră pian pơ Mi dih. Nao pơ Mi gơ̆t kiăng kơtưn mă bruă. Kơtưn mă bruă gơ̆t, kơtưn mă bruă hmâo ngăn ƀu djru ôh, ƀing bruă ƀuôn sang Dega dŏ tơlơi kơnăp. Hmâo prăk kơ ñu ngă. Ñu kiăng glĕ hmâo prăk lu pơ Mi dih dơ̆ng blơi rơdêh anai, blơi sang anai. Dah ñu đaŏ ñu ngă mục sư anai, kiăng hmâo prăk lu. Arăng jơnum anai ñu hmâo prăk yơh. Laih dơ̆ng ñu hmâo prăk lu laih kơ ñu ngă dơ̆ng, ñu glĕ Việt Nam dơ̆ng ñu kiăng. Tơl anŭn Yuan yua thành phần anŭn, tơl anŭn yơh, ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Pơ iâu gum gôp, ñu lĕ gah Yuan, ƀu nao ôh. Pơ arăng brơi gah Yuan, nao gah dơ̆ng Jrai ta ñu kăn nao, nao kual hơjăn ñu kăn nao lĕ mơ̆. Khâo ñi khâo wăt anai yơh, tơdă tơdruă anai yơh. Tơ arăng brơi ñu hiăp hiư̆m pă, ñu lĕ mơi ƀu dưi hiăp ôh, mơi phŭn bruă hơi ta thâo ñu lĕ. Yua anŭn ta rơngot mơ̆, met wa ayŏng adơi plei pla, ană Jrai pê ta. Yua kơ lĕ, tơlơi pơmĭn ană ƀuôn sang ta lĕ anŭn ta ƀu kơ̆t tui hrăm ôh či. Ƀu lăng yang hrơi, ƀu yang lăng yang blan ôh. Lăng mơ̆ pô hlŏng anai yơh. Anŭn tơlơi mơi pơhiăp anai lĕ mơi mơtă mơtăn ƀu djơ̆ mơi ñik abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, mơi ñik rĭm pôl hlơi ƀu ngă bruă kơ ană ƀôn sang. Hlơi thâo lĕ bruă ƀu ngă. Laih dơ̆ng, ƀuh lĕ pô ƀu gŭp gŏp, tơlơi anŭn yơh. Kơ ñu kơnơ̆ng nao rai tuč kơ ñu pô. Ih thâo laih tơdah mơnuih dăng mơnuih ayŏng adơi ƀôn sang. Ih pla hăng, pla trong thơ, rŭng bui, rŭng mơnŭ mơsĕ mơ̆n. Mơnŭ ƀai ñu thâo boh, mơnŭ ih dŏ rông, hă yơh. Ih pla kyâo mơsĕ mơ̆n pla trong hăng, trong hăng ƀai ñu thâo boh, trong anŭn dŏ rông, hăng dŏ rông mơ̆n pŭt. Samơ̆ ih pla trong ih thâo boh, hăng kăn thâo boh, mơnŭ kăn thâo boh lĕ pă. Ta pŭč hĭ ñu yơh, anih anŭn, anŭn yơh. Ta pla mơdjai mơkŏn. Ơi Adai lăng kơ ta ƀu hmâo pha ria lơ̆m mơ̆ anai. Ƀing ană tring ƀôn sang ta anăm pơmĭn ôh, Ơi Adai hmâo mơta, hmâo, Ơi Adai hmâo mơta. Ơi Adai thâo. Mơnuih khăp ƀôn sang, mơnuih khăp mơnuih. Mơnuih ƀai ƀơi mơnuih, ƀrưh. Mơnuih ƀai ƀu tui gưt, Ơi Adai thâo. Anăm pơmĭn lĕ kâo sa đaŏ kơ djăp ih hmâo. Đaŏ lĕ ih khŏm hmâo bruă mă, ayŏng adơi ƀôn sang anai mĕt wa. Gơ̆t ih bruă mă lĕ. Lu tơlơi bruă ngă. Tơlơi ngă hiam. Mă mơ̆ng tơlơi ngă hiam ñu nao tơlơi gum gôp. Nao tơlơi gum gôp gơ̆t, nao bruă kơ ƀôn sang. Anŭn đa lu mơ̆ ayŏng adơi plơi pla tơña rai kơ mơi, mơi dŏ pơ Thái anai. Hiư̆m pă lĕ. Pơtăm lĕ, tơlơi đaŏ Ơi Adai ta lĕ khăp kơ ƀôn sang đĭ ngă đĭ čar. Pơ čar Mi ñu ngă gơ̆t ñu. Anŭn tơña. Anŭn yơh brơi ih lăng pơñen abih bang bruă kơ ruai kơ lĕ tơm mư̆ gưl. Čar Mi khua, Mi tổng thống Donald Trump hăng Joe Biden, George Bush. Bà Hillary Clinton hmâo mơsĕ mơ̆n. Yua kơ truh rơnŭk anai, tổng thống Donald Trump. Ñu djă bruă anai, ñu kiăng abih bang lŏn čar ñu. Đưm đă hlâo hmâo, đaŏ hmâo sel yơh. Samơ̆ tơlơi đaŏ anŭn lĕ ƀu hmâo tŭ jum mơnuih ƀôn sang ôh. Lu pơrai mơnuih ƀôn sang či. Bưp tơlơi rŭng lu mơ̆n. Samơ̆ khua phrâo tổng thống Donald Trump anai hiư̆m pă ñu ngă, ñu gai kơ lĕ abih bang. Ih thâo čar Mi hơnai. Čar Mi hơnai lĕ, hlơi ƀă ană čar Mi lu. Lĕ ñu miễn thuế. Lĕ hlơi tơkeng pơ čar Mi lĕ lăm sa čô lĕ ñu brơi thưởng prăk lĕ 5000 đô. Yua kơ khua Mi tổng thống Donald Trump ñu ngă anŭn, yua mơnuih Mi lĕ hơnai lĕ dân số ñu ƀiă. Ñu kiăng tăng dân số. Ih ƀuh yơh. Pơ rơnŭk tổng thống Joe Biden hiư̆m pă. Ta ƀuh. Tăp năng ƀu brơi ƀă ană kơnơ̆ng dua čô, klâo čô đôč. Leh dơ̆ng nao tăp năng arăng rŭng asâo, rŭng eo arăng ngă amĭ, năng ngă ană ñu, ih ƀuh yơh. Yua anŭn yơh, ta ƀuh hơdră anŭn, ăt khua Mi mơ̆ sa ñu pha ria kơ mơnuih tiă. Mơnuih ƀai thâo khăp ƀôn sang, mơnuih ƀai ƀu thâo khăp ƀôn sang ta ƀuh. Mơnuih ta ñu khăp ƀôn sang, ñu khăp ñu quyền lợi kơ ñu pô kơ ñu khăp. Hmâo ngăn kơ ñu khăp. Ƀu hmâo ană ƀơ̆ng ñu kiăng khăp ta. Kơ mơnuih sa hiư̆m pă ñu kiăng khăp abih bang mơnuih ñu ngă hiư̆m ƀai. Ană plơi pla thâo đĭ biă. Kơ anŭn ñu ngă brơi hmâo lu mơnuih pô phŭn lŏn ala. Ƀu kiăng ôh mơnuih mơkŏn ñu dŏ kơ čar ñu lĕ. Čoh čar, ană lar mơnuih kơ čar ñu pô, ñu huĭ gôm hĭ lŏn čar ñu pô. Ƀuh mơ̆ng 2025 anai ih ƀuh leh, tổng thống Donald Trump lĕ ñu hmâo đề ra luật, tơm lĕ phiăn anŭn. Hlơi hmâo ană lăm sa boh gia đình rơma čô, năm čô, leh dơ̆ng ñu miễn thuế mơ̆n. Leh hlơi tơkeng phrâo, hmâo đĭ pơdŏ ung mô̆, leh tơlơi pơdŏ ung mô̆ anai kơnuk kơna mơ̆n, pơdŏ brơi pơdŏ free mơ̆n, ƀu hmâo lui prăk ôh. Hơi dah kâo ruai ƀu djơ̆ ih tơña yơh, ih lăng yơh, tơña mĕt wa yang rơ̆t rơ̆t ta ƀu mĭn dih, hlơi ñu thâo hrăm tơlơi phiăn, ñu ƀuh hlơi ñu thâo. Pơdŏ ung mô̆ tăp năng chính phủ ñu free brơi. Leh dơ̆ng hlơi ƀing ƀă ană lĕ ñu thưởng prăk mơ̆n, 5000 đô, ih ƀuh. Anŭn ră anai yua hơget, nguyên nhân hơget lĕ. Tơlơi phiăn Mi ñu ngă anŭn, anŭn ñu ƀu pliăng čar tơlơi phiăn, tơlơi phiăn Mi lĕ ñu ƀiă mơnuih, ñu kiăng tăng dân số, ñu Mi. Kiăng đĭ biă thâo kiă kriê lŏn čar. Anai mơ̆ng hlâo, mơ̆ng đưm đă hlâo dih lu mơnuih pơkŏn čar ñu mŭt tơma kơ čar ñu. Dân số ñu pô phŭn lĕ ƀu lu ôh. Mơnuih pơkŏn lĕ mŭt tơma lu. Tơm prăk anai lĕ, prăk kơnuk kơna anai, prăk ƀôn sang dŏng thuế tuh jia anai dih lĕ. Ƀu ƀuh ôh tuh ană ƀôn sang phŭn. Ƀôn sang phŭn kơ mơ̆ ană kơ, ană ƀiă anai yơh. Anai tuh kơ mơnuih rơngiao dih. Yua anŭn hơnai tổng thống Trump lĕ ñu liệt kê kơ lĕ pĭt tơlơi danh sách kơ mơnuih nhập cư bất hợp pháp. Leh dơ̆ng ƀing hmâo hrăm ar, ƀing ƀu hmâo hrăm ar, leh dơ̆ng brơi păt lĕ lŏn čar. Ñu lŏm sa. Anŭn mông anai Jrai New Free, čih tơlơi yet lĕ, hmâo mơnit mông dơ̆ng ƀơi mơdung đĭ kơ tơlơi yet lĕ, ruă ruê. brơi abih bang bruă brơi ta thâo ai sa tơlơi pơmĭn. Mă bruă ƀôn sang Dega ta pô, ta anăm đing ôh, laih dơ̆ng brơi ta khŏm gum gôp, ta anăm kah phung ôh abih bang bruă hăng lŏn čar ta pô. Ră anai ta dŏ čar Mi ƀu djơ̆ sang anŏ lŏn ala plơi pla dêh dŏ ta pô ôh, ta dŏ hlŭn ta đôč. Wơ̆t kơ mơi dŏ pơ Thái mơsĕ mơ̆n. Anăm pơmĭn ôh lĕ, hơnai lĕ ƀuh kâo anai dŏ pơ Mi hlâo yơh. Ayŏng adơi pơ Mi dêh dŏ kơ lŏn kơ tloh blơi sang tloh blơi ƀu djơ̆ ôh. Mơ̆ng Mi anai ih thâo laih, đưm đă ră hlâo dih ih ƀuh. Đưm đă ră hlâo dih, čô ƀing anŭn ƀuh pha ñu ngă khua. Mơnuih kơ tơlơi ñu jum hŏk ăk lĕ dŏng anai mă, hiư̆m pă ih lăng thun 2025 anai. Ñu ƀu thâo krăn ih hmâo sang, ƀu thâo krăn ih hmâo dêh, ih ngă ƀu djơ̆ lĕ trục xuất dêh, trục xuất dêh. Samơ̆ ñu trục xuất ih anai, ih thâo djă klĕ mơ̆ dêh ih, ih thâo pô klĕ mơ̆ sang ih. Ih ƀu thâo. Yua anŭn tơlơi anai abih bang bruă brơi ta hơdơr glaĭ. Lŏn ala ta pô, mă bruă ta pô, plei kiaŏ đuaĭ ta ing tơ ƀôn sang. Anŭn dŏ pơ Mi khă dah ta pơdrŏng kơ adih kơ anai ta mơ̆n, ƀu yôm ôh lŏn ala ta pô. Ta ƀun ta mơ̆n, tơnap ta mơ̆n, samơ̆ lŏn ala ta pô rơngai đa rĭng. Anŭn anai Jrai New Free mơčih tơlơi yơh tơlơi, mơ̆ng anai mơ̆ng dơ̆ng, mơ̆ng đung đĭ kơ tơlơi ră glai krăp tơmơ̆ng. Anai ƀôn sang khăp ing sĭn lăng.